boli boli upi boli jabo boli shabo boli dini mutar mai se mai boli Asyik boleh ya, kalau banjir ramai, kalau nampak macam mana tak beri. Ayo kita berdoa, berdoa berdoa. Ayo kita kembali. Kelana anda berjodoh. Oh meri mabo boli mabo boli mabo boli, mabo jabo jabo boli. Ini bukan main naik kembali, naik kembali. Oh meri mabo hi, joli mabo hi, boli mabo hi, mabo hi. Mabohi, joli mabohi, oili mabohi, katil mabohi, jabala mabohi, jabala mabohi, oili mabohi, oili nanti, oili mabohi. Thank you so much. Thasing go je sip borok bango tabuk ta asik geri. Thasing asik musanai bango afro ang thaina mu jomani but chini damani rumi borok belakhen nong musari kala khana ani cherai dok musanai tong na geri. Norok musanai hingga anggo oron siwino musanai norok musawi jungno logi dikhan ke belai no kha jango ani okra chakra jara ani ma baba ni somana ni uncle auntie ni soman jottono no khulumung yafaro tayani sak chelai ani se cherai ani okra kusu jottono na ang chiba yafaro asik nai thoto pesang mani jora bono rojuna asik nai thoto ke jingna asik nai thoto ke lam soka asik nai thoto ke jingno nai tongu khnai tongu abon bage belai hamai ma yafaro chini panda paya sat jungno logiri tongmani bage abuni bage bachungno belai hamai ma yafaro tini ang kabang ma jagao jeng program khai tongo but tini no nora phaine asik discipline kaham asik borok audience kaham man mani abang bagi ang belai hamai maya paro asik nai thoto kani okna chakra chador humi pano kecang mani bisingo pano jongno nai tong mani bagi hamai maya paro nor bibagi sutini ang o platform mano abang bagi ang jotono no please ani bagi yapano chini hands chini tamu tongai chini hands ni bagi jotto palki kiche yapa paro mana nang na thank you so much nene de sapani mone mabo hit tasi kamo upil mabo hit borok nai thogrong ni jotono hit mungsa pono hit yakri mone mabo hit nasing mabo hit mamosho mabo hit mosode mabo hit khupui mabo hit jotono hit mungsa hit yakri abono baksa agi burse pura raksau buri sikli ro selama thani khupui manam jage manamuhin sakai ses bote hamjago sajagliya ahaya kaise kusu borok ni bagai hama hece khwa ko kongkhri thango naithok borok naithok no bini mung sajaga duli mani kri chela phangthang buri phangthang bono naithok o naithok no naithok kai tonana ni hingkang kai selarok mukhang